Sao le au tonga. Po e tuna ti mana. Palasi lalo. Tau fia ina. Numero tolu. Pick up nunga lato numero iba. Pasi atu o lato numero sumber jasi le o le kini. Loko sua. Po e me fo ina ti mana mana ir po enga. Lato numero iba. Le o moteini. Lato pas singa tonga. Fai atu ele tu yutal malai. Sawa de ele tonga le na. Po e me fo ina o laki le vave le po e. Dola mai tua. Pick up lunga. Tonga mai. Tu mai lato numero fitu. Ya e tu mai lato numero fa. Short mai lato numero sumber tolo lato tolo le o nusi. Le lopo feo le na rusi mo mo le polo. Tongi mai lava tanga tana nusi. Yo nusi mau. Au tonga. Ya le fa mai le polo tonga. Lola mai tua tonga. Mo e to le numero ivana tonga. Sai step atu ai watu ole tu yuta. Ya mo fa palasi to le tonga le na ilunga le ne skoa. Ma le ya le motini katoa. Numero 5 le uskoa le au le tonga. Ofa tau laka. Ulai ai ole talonga i le so. Mua Saints mai tonga fa. Chi mana apuli mai li tau ai. Le ai, o fa ai no le tau au, e tonga. Numero fa, tau le polo watu, le kapteni le o tino mal watu e lava le fafo. Ma leia, fa popo atu nisi mita. Au ni, avno le leilea mo le aua, timana, tab le polo. Pasi atu yuta. Fa se se atu latu numero sumar fali li o no fofiu. Pasi mai latu numero sumar tolu. Kami atu tolu, poroka mai fo ina. Le li o loma. Poloka ina, lola mai tua, pika pelunga tino. Luatu tonu, ai lusi e le polo. Pea, le ai. Sikoa, o lunga tonu lava le sikoa. E le whapalasi atu ai. E le sui leo le timana. Ia mau leo mau e lulu ai. Ai o le talonga le sa ilinga le tūlanga lima. Sao ni le ale pau. Tu sa ai o le talonga tai wha. Mua Saints mai tonga e wha. Timana polima wha. Latu lea a. Latu lea i le manuia. Tu sa ai o le talonga. Lei o le. Na tala vai o le tūlanga le tūle manu. E le whapalasi atu ai ia. Sui le au o le timana. Tape na tonga. Afal malai. Latu o latu numero 5. O mo e atu ili ofa. Pasi atu lui o. Aluane numero tasi li o palu. Tuli atu lava. Latu palu whapalasi lunga le skoa. Elio palu tua kalau. Tu tonu latu numero fitu. Lelio tu filau. Palasi lalo. Pas singa. Ci mana lavalo yai. Latu peto lelio tino latu kapteni. Palasi lalo pu me foi na numero sumber tasli le kini. Lola mai tu le polo. Pika pelu latu numero 5. Ci mana lo fai latu pas singa le nei. Latu yo latu numero 2. Ya ma fa palasi tu ai le numero 2 i lunga le skoa tonga. Numero 2 le ci mana.
Lio meki mangele. Ela ole mai tu watu le fe la fo ya ayo talonga. Sa ilinga o le tulanga lima. Ia pe no fa nga solo. Sa o to ilis tonga na. Po e matau fi mena meki mangele. Lola mai tua pika pulu numeri va tonga. Alwa tu la tu me sumber tolu. Pasi tu la tu me fa alwa tu tolili osiona tu akalau. Para la silalo. Sau tua pika pulu numeri fitu. Lili tau fui. Nei fa mai. Tau fui maafu. Polo tonga tape tonga alwa tu la tu numeri va. Tau fi mai foi na. Ele chimana. Para la silalo. Ili o moteini katoa. Sau tu le polo tonga la volo yai. Numeri tasi. Tanga tale rene skoa. Ili o palu tu akalau. Po e me foi na mato fa foi mai foi chimana. Lola mai tua. Pasi atu tonga la tu numeri va. Ya malu watu numeri va na tonga. Ma fa sa sao ila lo le pou. Moteini katoa. Nei o le ai pe anu fai atu le ai fe la foa. Ia tu langa ai o le out tonga. Ia ono le tu langa foi le o le. Le o lava si tu langa se le ni e fai e ta pena ngai tono tonga. Ia wale tari malo e ta longa le masino. Iu lai pitai. Ia le wa. Fa pena ona. Ave le tatu. Lui foi le ia mau le wa. Talia fo e la tau komiti. Ia mai la tau fo e fa mapopoina ta longa le Pasifika. Ia fa pena ona. Ia ile hasi singa fo ile ia tatu fa le ta alo malai ta alo. Ia wale tu langa fa mautu le lei. Ina ia mautino o lele le ia wale tatu tani ngā malo le masino iu lai. A ato ti mana polo le watu malu watu e lawa i fafo. Se mau atu. Ti mana. Tape polo tino. Kapteni. Pasi atu toni o latu me sumalua. Watu toni me sumalua. Lilo o Sam Afia. Mele furi le ai. Ta aufi. Ia lai fa mai. Ia malo lo tua le numero tolu. E isa numero tolu tonga. E ise tulanga e. O le whaungaina la vole. O le tau au. Aina la vole tau au. Tino. Kapteni. Tape polo. Mo e atu o. Watu le pasi numero 2. Tu atu le numero tolu. Ya, tu atu le numero tasi. Lili olive fotanga. Ya, mo e atu e fu atu le manu. Ai la ole.
Palasi le polo. Whatamala tuai atu iele vanga le timana. Yo toi atu atonga mau le polo. Pika prunga. Tonga wei latu nume sumali malu atu. Latu nume sumali tasi. Pue mai foi na. Lili o le kini. Loko suka. Lola mai tua. Tu mai latu tama tinu te lena. Lele noa. Ele pa ula lo lele noa. Alu atu mo palasi luga lo ile skoa. Te lo fa tamana na volti mana te milina tiki to ile polo na amatanga afa muli palasi le polo vave tu itonga ya ina hale te lo le na pena ona vave mawai li sia mano tonga mo le skoa au filalo lola mai tua numero 2 pue me foi na timana sau tua tongia tu polo e aru luma pale tolu pasi lilio atu leisa na fa fu lava e numero tolu le lio tafeanga te lo atu tolu pue me foi tonga ya ba lu mi tomo vai ngai lu poli fafo lola mai tua lo atu tolu Datu tamatino leina ai lusi le polo na lima. Leo Jeffrey Lilo. Le lau te mawali sia vanoa le aua timana. Saudi numero 5 Ano Meredith Tabla Polo. Tu atu la tu numero tolu so atu ai video tafeanga palasi lalo. Lola vai to pika blunga tino. Na fafu lava. Shot pasa tu ai misi. Pika blunga tonga. Mata alia fole a ta alo tonga timbile nei. Ava no le lava. O pena na bauele awal chi mana. Apolima Tabla Polo. Mau cholo le tu yuta. Mo ia toile chi mana na mafapalasi lo le score. Ala pe ala. Mau le ava no. Ayo calonga mo saint se lu sfolo. Chi mana tu mau pe ia valu. Tonga lola la to polo. Pasia tu yuta ai lusi mai tonga na polo pick up lo numero sumber fa. Lili no fo fiu. Pasi mele tolu, watu tolu ta kata ta malosi meki magele te fa fo mai tonga. Lola mai tua. Ba mai lo ia tino. Ba me to fo tonga pu e na malusi el polo na lima. Ya ba watu le. Polo tonga ayo le talonga tonga e lo se fulu.
Ci mana e valo. Lo la tu e tonga polo. Va tu tala tu pas singa. Mai fa melo furi lei tu foi mai. Tu e fa o lo la tu e tonga polo. O mai mai ai tau fe tu mani tau fi fa solo muri tu tua. El ci mana. Melo furi lei. Foi mai. Le lau mana ia. Tu over mai ile. Awal ci mana. Tino amano le lea. Ole ci mana. Tu e lima mita malene sko ia jam le polo. Fa fu tu lava. Shot pass tu lava. Kolosi mai tonu. So ina ci mana pe ama tu dua mita malene sko ia ci mana. Po me foi nai tonga. Lola mai tua. Tino na fa fu tu lava yuta. Tu molo tu ma tau le polo. Ile lene sko. Bai lo feliz. Ko le lei. Ia tong faingan numero no le. Ile o spaya. Sawa to ile o meki mangele pero fa to tasi no tanga cita alo malo sila au ni ci mana. Pala la sila pu me fu tonga. Lola mai tu polo. Tino fa fu tu la veo. Watu oi. Ile tu yuta pu e afifi me fu nai tonga. Va velo su fa me tonga. Ile olive fu tanga. Lola mai tua. Tino. Tu mai la tu numero 5. Ile o ano. Pasi mai i. Watu tonu. Palasi fu ilalo. Lato numero sumber lua. Pu me foi nai tonga. Lola mai tuan polo pick up lunga lato numero 5. Ci mana la molo iai. Tino. Tino tulo yuta. South tonu. Tau fia tu. To lua lava tonga nai tau fia le pa u. Lau palasi ilalo. Numero sumber tolu le rio. Loma. Lola mai tua tino. Fafua tu lava moe tu lom fa. Moe ilalo le pa u. Matatao le. Le polo lunga lene score. Sa tong faya tu ilalo le pa u. Ya va ver tu defense. Va ver tu le watu tonga. Polo mawulunga. Watu. Ya maua. Tangi.
Noa mo le aure nei Queen Selani. Kamo tonu numera football tasile sa te na amalosi. Tele mita na mo e mere nei na lola bar polo sa numero tolu. Pasi mai fa fo sa o to ele. Suilo le aua Queen Selani ratu tonu e po me fa ina le ni wal palla si lalo. O le no lava mo le aua Queen Selani le lo fa nga solo ai le talonga te mire nei. Solo la tu pas pesinga. Mana ia no tamo fa me foi bet ni wale polo ka mai. Po ina tau fi mer polo. Saut pas pesinga le aua Queen Selani alot foi le toi. Aul nei ale bet ni wale polo pe ona ta alo ele. Ne pe vaanga o ta musanga ha tu la tai fo ia ile fa un ta musanga nei sa mai ai ia numero fito awal bet ni wale le io matoka Mariota ke sa fu tonu to lua lava ia Queen Selani nasa tang fe tau fia tu numero sumar tolu fa nga lotu Lord Polo saut pas singal awal bet ni wale polo sa pe lava fa ngol pas singal nei tu mo lava I ile tu tai sa tu numero fito le di sa sa lava ne awal bet ni wale Rotun la tu numero tasi le io David ya pu e me foi na awa Queen Selani afa mo morta longa di ini ai mo mo tembil nei ya lo le lo foi ona ato to me foi ya no ne lo mo awal met ni wal sam a por Listen, good afternoon to all our spectators and fans and families. Singa bet ni wal nai Queen Selani to be tu le mai fa fo Welcome once again here at ACP Stadium. le tu Queen Selani le wo me ne ta longa e am tang wala fu mo nei It's the third and the fourth place in the men's Vailima Cup Fantastic League 9's competition between the Matnewell Lord Polo Queen Selani saulo la balla tu spenga number 5 from Australia. Tau na po number 5 ni sa mai number 5 le awa Queen Selani o James Mariko Roto lo tonu la tu numero 1 Iti la bau numero le score to ni ia suye to lo bet ni wao lo al polo saut pas singa Queen Selani o to no po me foi na bet ni wao ya pol aulia polo wa ngoyo lo fai ngoai o polo se vai mononom a polima I a ngo company le po business le o lango ina le ma foi ona ta o le bet ni wao o le Pacific Easy Money ia o le tano Samoa le o fai ngoai fa pena ia tatu au ya ro fai ngola foi ngo motu ai ngal tatu wa no to sa mo tonu so le ol met ni wa o polu ane le no tem foi ese mer ta longa tu langa fai ngatare lo ye lo ta fi le tu wa polu sa mo pas singa met ni wa le lo ye la polu te bri nei sa mo tonu so la po la le awal met ni wa ai to lu la va ia Queen Selani le na lo tem foi fa palasi da lo lo polo Mariota pasir lo lava ia illa tunu isi de suin awa met ni wao lo polo sa foi pas pesinga step mo tonu suin awa met ni wao sa mo pela ba foi na le le fo na foi sa mo pela ba suin awa met ni wao mo foi ele tu tai sa tonu mo sumar fa awa le met ni wao le pe ni ye le wati Mariota lo foi tonu pasi tonu polo pa ngamelo la vai met ni wale ba no nei sa ba foi tonu ia le sui tino le leila wale al awa polo met ni wale polo sala lo pela tonu numero iba sa auto pa pala se tuai lu ngol lenga skoa ma la si ai le met ni wale polo First try of the match. ia le lenga skoa ai ta longa met ni wale polo fa o la tu ai tari le aga il pou Vailima Tayo. Conversion successful.
na la fa ilo mai man wira a po so po polisi lua mo au nei le met wel polu Every round will follow 6. a fa mo mo talo ko lo fa nga solo met wel polu e ono ya au nei a Queensland dungo lenga score se fa wal talo nga sa tung nu mala iba ale met wel now til foi pe on fa ilo atu sa ilinga lea o le tulanga tolu mara tulanga fa i le vaenga o li i tamisanga o fa anga solo nei ale lakpili ki Samoa Roland Polo South Pacific Queensland fa fuala saora wala tu Pacific le po e na mau tai sa ma ye ye suru au Queensland ko ya meti wal palla si dal polo ka ni ko tonu Roland Polo numero 9 le pas sa do la numero 10 le Joshua quattro la numero balu ko me fo ina au ti wao palla si dal le pui mai ale awa la si
Io talo mai le ba Queensland mai awa ba ni wan polu leo lo mai mo mai yo fa ila au nei Queensland ya au lo fa te fo i ona pui mai ia au nei polu uma le talo ya uma le afa mo mo talo lo tu se te yono e tasi skoa ya a mai po tau ni wali so mai toru le au Queensland umi ona tamo ele tamatere nei pe ona mai mo mai ai ma sa te tulo fu ile ni sa so tu skoa ia e au ni ko no lua mo au Queensland pe ona ia ko ala vai o ta for tu man le ala o te ma voi ai fa popo mo au Queensland e de la papa o fulu tu mo pe ia bet tu val polu ia ono ai ele man mi tu ke ngai de pau no vi tu mo pe tu talonga Just here, keep the boys alive. Spread. Keep the alive. Keep the alive. Ono mo au bet tu val polu sau pas singa bet tu val polu ona foi
saula tu pas singa sa wat numero 5 na ya fe mo ina Queensland ning tau fi berpolo Vita tap la berpolo fua la vol te mo e brelo tevi la tu fun ton me sur me fa lo tu pa pala se foi lungo leng score ai iti amane el tem fai el aua polo pe ona yai la tu os fa ingale Saulos fa ingal au neya Queensland Tola saul pas singa tu atu la tu numero fa sa numero fa le au Queensland pa mala fo ina tu el aua polo to bo pe la vale ile palla si dalo no la piki dengan numero fitu a Queensland ale fo ini mo fa ile ile foli mai si dalo le fa fo ina ta lo ngane fi finai salan awliya na iba pa popo tu mi te lu ma al polo watu ya malu fa fo lo fa tu lang al mai o ta lo ngane lo fa ngasolo te mi nei on so ile ba le sa ile ngasam pini de ba ngo tama itai pe o fa tu ngai ne na o ta lo ngale lo ile fi finai ya ona ha ngai atu la vale ta lo fa i u le ba ngo li sa ngasam pini de ba ngo li Queensland ya lu la tos fa inga o fo ye po me fo ina awa back di ball me la bala ya awa au o tu ele ni tino le leilo le awa Queensland ni dunga lenga score to la si ai Queensland ni score te mi nei no ayo talo mo le mo yai ilo mai ale te mi fa tu ro ino ta lo ngane nei manu malo ne au nei mai Queensland ni sifun marfa ya ba ni bal polu e sifun
Sau tua, tu mai la tu numero sumber fitu, watu tonu. Sau tu numero sumber fitu na, to luar la foi Queensland pu e mai pala si lalo. Tau fi mana tu macam numero 10 di Christina. Apeva numero balu ya Aime. Sau tu tonu leisi apia lena. Fao tu Queensland to tolu. Mere tu ani lunga tengah tak utinga ina tu telu tengah pala si ilunga. Sau leisi numero 5 na pia maroon. To luar tu foi Queensland pu e toso ilalo. Sau di rola mai tu polo. Sau polo tua. Numero 5. Pasi tu Utah. La tu numero 1. Mo ya tu numero 1 la. Pasi tu la tu numero sumber tolu. Pia maroon lava ma na ia le. O so fa ile le pia maroon na pu e lava le. Tulanga le wa ia. Queensland. Rola mai tua. La tu Utah. Siapa main numero sumber fitu. Pasi tu o ai Lucian polo 5 la tu numero Lucian Chasi. Fa o nga mai na Queensland. Tu pu e tu fo ina pia maroon. Sailinga sampini, ori nei futa bersanga di tupa tupa cai lola tu Queensland. Ai fa mai. Cilo fa ta mala di tulanga fo ile le. Te bile lola i polo tua. Yo le ala fa ya tutanga le li lo foli. No me so perfeito a pia maroon. Sauni e lola le polo, lola mai tua. Pick up lunga pia. Sau tai lat fa singa watu tanga tino la po ala ba leia. Tau fi mai foi. Tupa cai Christine. Lola tua. Saul pas singa e Lucia tu mai mau dia vanoa. Lucia tu le tu Queensland fa nga mai Queensland. Sau mai tanga tano merfana Queensland tupa cai mani levu. Po ya tu foi da. Ya pia maroon. Lola tua. Numero 2. Bridget. Tu atu ola tu numero tasi. Sim tu tupa cai o 5. So. Po 5 soe. Po ya tu foi da pala si lalo. Lola mai tu pick up lunga Queensland. Sawa tu tonu Queensland na numero sumber chasi. Tu atu tonu ya Christine. Palasi lalo. Jangan cacino la po ale la Queensland. Lola mai tu pick up lunga Queensland we ai. Paso atu la tu polo. Bridget. Pasi mai ia misi le numero 5 mo chai o chai mane. Babe tu fo ya pia maroon. Palasi ai o le vai ngoro ile polo. Jen over tu ya pia maroon. Lola tu tua. La tu polo pasi ma vai numero sumber cholu. Lo umaya ili siya pia maroon na manaya. Pasi mayay alwatu numero sumber 5 tu togi atu tonu manaya pas pasinga. Numero 2 le pia maroon, pon numero balu. Fa sa o tu e ngai lalo le po. Na ola ua lava male lo foli. Manaya tu mo fainga le a. Nei tene tu pon numero balu pon numero 5. Ya lo so vale atu. Tau le polo ile le squad. Ayo le talonga Queensland fa fa sa tu pia maroon de fa Queensland le tawai. Hey, Lua Selepi. It's the first try for Apia Maroons. Mana ia pas pasinga le tau si ai over foi le ai ia tau mamau ai foi le le. Wa le vai tu sau Queensland le sau ai le fa tamala. Over le a le wono mo le awole pia maroon. Queensland tu mau pia ile le ai. Pia Maroons.
Talonga. Apia Maroon, Yono, Queen Selani, Faula to White. Salonga to South Maidil Malay Malisi, you low to bar. Lucy Mary Polo, Le, Molaki, Le Fabello Free, to a 40 Mai, Fatamala Pia Maroon, and the Lucy Polo. Faungaro Lai, Queen Selani Polo Lea. Le Polo Lola Maitua, Melody Leai. Ya, le foi lau te si atu. E te lola tu tua. Salpa singa Quentalani, loa tu tonu, pala sila pu ina ya pia. Tu ilunga, lola tu tua. La tu no suar tolu, loa tu yuta, tu sau tai, tau peu pe ile pia nu me fa tu mo te mani levu. Lola mai tua, pick up lunga. Tau fai fa soa tu tino, le leia aua. Quentalani tu macam Clara. Pick up lunga, numero sumber tolu, raju tolu numero akasia, pasia tu yo, buat me foi na Pia Maroon, lola mai tolu polo, sau I, preacher boy ai, tu mai I la tu numero fa, alwa tu tolu tu macam cai mane, tu pas me preacher, tu mai lo cai, ele numero tasia 5, I'm Luciel polo na 5. Ia la mano le mo pia lola tu tu e pia paso atu la tu polo sa o tanga tino la po na ile tu mama ino fo il defense au le ile pia Quentalani lola tu tu pia la bo yai paso atu fo la tu au la po ai palasi lalo tu tori la va Pia Maroon solo fa ile talong le tebi dei ile mama ni mita e ta mo e mai ai no le va defense Quentalani mo e tanga tino la po alea palasi lalo ai lo tatu mo fai lo tar malolonga ya tar malolonga le talonga In the first half, in the ai le talonga a Pia Maroon se ono Quentalani e fa sa linga sempidi lo fa solo ile tu pao to mai tai ya pe ole mai moi ile dei fu vaenga ole fiafi tatu malolonga ya ole to ile mai foi le wa fa wino le afa bulbuli dei sa linga sempidi. Mai le wa te le mai le fa wino la fa muli yo le final le tu ba tu mai tai le o sili au le pia ai o le a Pia Maroons e ono i le fa Quentalani mai te watu a Pia Maroons le wanga mai le tu I sivo le tu sai le wanga mai ai welcome back. Second half, le au le dei a Quentalani close game between Apia ma tu le wa mai el au le talonga le va Quentalani ma le Metni Well le tu pa le sai linga o le tu langa tolu ia ma le tu langa fa ya
le na manu malo ai le au Queensland ni le tupao li I le met ni well a le foi la ni o tapena ia mo le afong muli le final o lo fa nga solo I le va le au to matai a Pia Maroons ia male au a Queensland to matai ya a to polo e Pia fa sasa to le tutai mau mai na Queensland ai pi to foi ma defense Ela ACT ne Queensland nei fa o mai malai pi se mi o fa le tonu la tonu me tolu mata yo mia lo afutu nei la foi fa salongo tu sa o fa na tu no le anga le mai ia le tatu o lo le skipper tuna mai le trade back e mai alo ta longa le io so lo le mar final lo la tu numero 1 Queensland wa tu tonu e Queensland na sawa le tanga le tino le la tu numero fa Jamai tai o taimane pu e me foi na e pia palasi lalo Lola mai tuan por pick up lunga, lo tu ole tu Utah. Final lo fanga solo. Mo e tuai. Gujalanina. Mai tai Christine, pick up lunga. Numero 1. Mai tai Olia. Pasi a tuta e misi lima numero 3 mai tai lima. Le amano le foi le mo le Pia Maroons. Ai pe amale toe. Talo bita ba le score ia le au Queensland. O sili ai o le au a Pia Maroons. El table dei ia au fanga solo il alfa muli. A malo tu tu fa talo fa tu il pe itelo le tru. E se foi lo mai mo mai Samoa ia le ngati puru dei fa pela foi motu ia sala fai. E le tau tua foi male unanga a le tatu ala tor TV tolu. E pe ona puinai ia le nei foi talo liki. Ia mai le vai ngalak piliki a Samoa. Macam Christine. Paula pe amal tu mita belele skor yai. Sau tu Queensland. Shot pass tu tu tau pe mai foi tau fi mai Pia Maroons. Lola mai tua, pick up lunga. Sau ila tu numero 7 Queensland. Tu mai ia Taimani mai la tu numero 7. Tonga tu la tu numero 3. Ya, fa palasia tu ele skor mo tai o mia na futu. Ya lo tu fa popo isi ai fa mo Queensland. Mia Lua Futu. Going the second time Balu. for Queensland. Au Queensland Italia le alpo.
Foi na ya e whapalasi tu lava numero tasi nei lunga leile skoa. Matai 5. Lea lau atu sa ai uta isi formalilua. Abanoa le mo latou. Sau latou pasusinga. Lunga na tatu skopod le was fufa i Queensland i le sefulu malilua a Pia Maroons. Latou polo tua. Mau mai tai. Nana whafua lawa sa stepel la po na pasi melo i latou stand off le na. Te togi atu tonu. Whafua lava. Ia i whamai tatu ui o le tafua. Whamai o light out. Polo Kunselani. Ayo nga Kunselani le la fai la tino tolu. Macha yo mia lua foto. No la vai tua pick up lunga la tino melono. Macha yo lia. Polo sia tu tolu numero so tolu lea. Akasia. Ole dua le tau fusu mo le vo e tau. Te lo la tu tua. Melono. Pasi mai i. Mo e tu Kunselani na la tino fa. Macha te mani. Le ai bello foli le ai Olo Queensland se fulu falo se fulu dua se final ina manaya a to Queensland polo fa popo to ila to mita alwa to ele tu a Pia Maroon tap sa o to Queensland ina no me so marchasi po me foi na Pia Maroons to baca yo sana maunga Mia Lola mai tua pick up lunga la tu numero 5 numero 1 Colosia tu tolu tu baca Christina tau fi mai foi na le Pia Maroons Lola mai tua le polo Queensland la voloi pasi mai ai misi tau fao ina bawa mai Pia Maroons lakki le vave le tau fi na Queensland avano le polo le avano la tu vai ngal Pia Maroons tau na fatino se la tu ngayo nga mo mai pasi ba mai la tu wingi mo mai le wingi na ai fa mai PF falling mai forward pass no le mai tu le fai mai tanga le ali tafua fai le mana yo ayo le talonga Queensland from fa a Pia Maroons se for mal le final lo fa ngasoro alo for tapo inga tato tru mai se fo ia onai ia wai mo ila fa pe tau ole au to mai tai mai Queensland ia alo fo le tato tru fa pe na fo le awa le Pia Maroons ia onai to mai tai fo yo ia lo fo yo ni se mali ia o tato tru le lo fa pe na ona au mai le tato au le Pia Maroons fa talo fa tu fa ba lo tu ai ma nei ai tu fa nga walu fo le aso manai tene lo la tu na Queensland watu yo sa ona Queensland au tangi tu mai fa ilo mai al talonga polo kai na matau fina lo la mai tu Queensland mo yai mai lo fodi le ai mo mal talonga o manu malo pe no fa yatu tai mi al watu le fa ilo ile si me to fa ya ole fa ilo lo ile fa mai ai no le talonga ya ba le mai tu watu ya le wa manu malo ya le au le ya Queensland le au tu mai Queensland ia ile la talonga mata ina ma le Pia Maroons mo mole tu fa malo e tong fainga le Pia Maroons paulava ia wa le taulo foi la ul fa mo ai ma ia ai le talonga a tanga ia se furu fa se furu lua yo se tong fainga ba wa e foi le yo te lo yo le fo wa tatu tilo foi le tulanga foi ma lunga tulanga wa
mo o ye tomu fainga le au le nei ale pia maroons ili tu pa o toma tai ya ma o le foi la mai tawa ya tono le anga i vai ya wa fo ile tulanga fo ile o le presentation po le tu ina tu o failonga e le ngate le au le wa tu lua wa o le ala o sampini nei le au toma tai Queensland ya o le tulanga lua ya le wa a mo ina le au le nei le pia maroons wa e pia mai tawa tu pe honinga mai na le fa au toma tai e sa tau sidio e le tatu fa mo ia i le aso le nei ia a mai alona la ia le tapena mai lo lea ia o le tatu sa iringa sampini ia mo le aso le nei mai o se tulaga taua tele ia ua foʻi le mai mo mai le tulu ia mai sio faagasologa ia o tatu taʻaloga mo lenei foʻi ia aso nai Ladies and gentlemen, please be upstanding for the national anthem of Samoa.
le ua whaafonga mai mo molta tō tunu i tūlanga ea ua iai le anga i mai o au nei ua whaapea o nanga i mai masawhanga mai mo le sailinga o Champini o le taipu sanga nei ea ale Marist Fantastic 9 e pei o na iai ea o le Vailima Marist Fantastic 9 i le talonga le lakpiriki e pei o na iai nei po ia fiafi le lamo tatou tau mai i le si ui o le whaamai moe pei la po i o na mai mo mai tatou tunu o mai sa ilinga Champini le bayango mai tai le ala o tatou se mai nei i le sa ilinga Champini awali le ola ba pe o na ilo ai masa ili ai ele Pacific isi mane savai ia male tano sa mo manono au e lue pe o na mai mo mai ai de sa to lo wina ia au e lua e me sipoi o lau foli mai la to la patino ina le talonga i le nei foi bayango le fiafi e pe o na e mai mo mai ai ia au le nei savai le Pacific isi mane ia male tano sa mo manono tunga le malu tau le misio le olo coach le aure nei le tanoa sa mo monono e pio na faatulanga mai ai ia ole team manager le olo ia i le sunga ia nasa fa mo mo talonga le ufanga solo aulos fainga savai at foi tonu fai ia le aule ia tanoa e pui mai me sumber fa Pacific isi mane so la tu Pacific os foi to número sobre tasile al Pacific ai pu me foi na ele au tanoa palla silalo afa mo mo talo ngalo fanga solo sailing o Champini ole tabu sanga liki e pe ona yai langolongo ina ele company aba malosi ele Vailima Silvia lavo fanga solonga ia o ta alonga nei sa fa pe ona ta alwai le semi final au nei le Pacific isi mane savai le sa manu malo ile au Queensland Samoa ia al aula nei ia ale tanoa Samoa manu malo la ta alonga mal au met ni wal polu e ala wa sa mai ai e sa ilia le Champini le nei foi vaanga ole afiafi ia o tala fianga le leila foi mal tulango lo ia le tau malu foi mato ale leila sabili ile nei foi afiafi os fai per au nei savai e pei ona mai mo mai tato watu no na molo numero valu le au savai ia misi le hava noa le mol au savai pol Pacific isi mane ya ala vro le foi mol au nei ta no e se meri tua ta longa le tulanga inga taulo ye wa lewa atala tatu le latu tu po le tu esko ye au Pacific isi mane savai al polo sau ma sau fafo ya fa popo mai si mite lu mai ave ese mai ye au nei ta no sa mo monono ye ta longa mai tulanga fa ta e pe nei a matanga a fa mo mo le dei o sa ilinga Champini ile vaenga wali fa yon tu na tu tatu fa salonga mai lava tai on nei lasi o mai fo nei vaenga ole fiafi ber sa ilinga Champini ya on ole anga le lei le company le trackback marketing vai tele le vaenga le o tu faina le skipatuna ya ir nei fo i vai tau sa mo tonu me so mata sidel au tanoa lola de polo Paul on fa fu la vele pasi ya lo sa pela pasi ngor polo au nei le tanoa sa mo tonu po ina au sa vai ele fa el fali sunga le la fali mai New Zealand le lo ia fa fo ina le sailinga Champini nei ile nei fo i baang ole fiafi aval sa al polo sau ya sau lo la vai fafo to fa popo mai fo i bita to ave ese mai ai au nei al tanoa ia le talonga mai le lato itu e pe ona tava fia il amtango na famo mua numero fumalua tano tonu tonu ia fa toa sa ba singa ia au nei tanoa sa mo mono au fo tonu ia au nei sa vai o loko tonu polo po sa tonu e fo ina le o tamo pela le po pala si dalo to lunga lola polo to bal numero valu au nei tanoa sa ot fo iluma ya pu to dua wala o di la o sa ipo e mai pala si dalo o mai le os fa ingal au nei tanoa
Ya ile tu ya holo ta alo tu il au ne savai. Solo latu pas pesinga. No se volua tu latu no palasi dalo. Boy fo inal au savai. Lo kai fo polo tonu. Lo polo. Maulo tonu iale. Numero 2 lo au ta no manono. Ya le fo i. Mawole mere lo fo di. Kiki de polo sau. Sau lo la fafo. Ne le no le tu FS befo el awa savai ia le talonga mai los fainga de salwa tu nei la vale awa ta noa samo manono sa uni la ia savai tu mer politon tap sauro la babala tu pas pisinga mai lu manu mai vale awa savai eli ofrisa tua oi le foi pui mai el awa le au ne manono o savai pelava ia le au ne ia savai sau tonu latu numero 10 ai o sio ya pui mai lola polo sau pas singal au nei Pacific Easy ia le lo fa ngape la polo o foi le tu itai tau fai ia manono tau fi mai sau foi tonu so ile au Pacific Easy mani savai afa bo mol ta longa ye ni ayo sa idinga lo champini o nei foi ia ta bu sanga o tonu sau atu numero sumatasi pasia numero sumar fa itu ye mal awa manono ya ma pu ina lola polo me fa tu pero numero no le awa wa ide li o farisa ya pu me fo ina el awa manono o lo kai fo tonu li fa lo fali a tu tua fa popo tu ba mita sa wa vale tu rumah au nei Pacific isi mane savai tari me fo ia le au nei ia ale tanoa sa mo manono e peona mai mo mai ai au e lu le wa sa ilia le champini ole tabu sanga ale la kapiliki bon ne fuite sanga numero luas fulu semi sa o tonu e po ina e au tanoa no polo ba numero valu le li o leia lo tonu ai tau fa le mai la val au manono a famo mo ta longa el polo numero 1 pasi lo la o saud pas singal au ne ale a Pacific Easy Monday savai o nga tau da vale no ni mo se la tu ai on mo la mo fo to mo ro to e po me fo ina au a manono nai mita mai lenga score le lo sfai pe la val au di Pacific Easy Monday lola el polo os fai mai ia au nei manono to sau pas singa pasi mau la vale to yuta le ai ste po tonu fa fo pasi o le lo sau tonu po fo ina au savai o le lo sau la pasi singa polo au nei manono pe ona mai mo mai ta to tunu ta fo ina savai numero 1 manono sau pe pasi singa polo tam fai ia au nei savai pu e alo sau mai lava ia le dio tadien Paul fa fuera pasi mai polo so bele tu itai ai pu fo ina palla si dalo lo ia manono pe la polo temir nei sau fo pasi singal awa manono pole tano samoa sau pasi singal polo tau fai fo ia au nei savai pui pui atu kiker polo tau fai nei ai ya Meras formula lua ya pe tiro tu yai le io falitoa sa watu le fa fonga tato tunu le io tulolo e pe ona yai mai skoina le sko mo bon nei o le final pe ona yai le fo fiafi mo le aure nei le tanoa sa mo manono le ala wala sia le skoa ile sailinga se pidin afa mo mo lo fa ga solo le tembi nei Ole na se we pe na va tu foi le fa ma ru ru ta to no le te luai. Yo le ai foi lungo le ta to lisi manu mera pe na wina mai.
Ya faila foi la wa se atu ia fa malu wa tu lo fa mai le lisi la walu fa anu mela mai. Ia ila to foi lo mai lisi o tatu au ia pe on ta o le se o le lo score na o le talong le final lo fa nga solo me tulolo. Ya, au le to fa wa talong. O lo tu mapia i talonga ia au le nei le tano sa mo manono e fa le i tau ai au nei Pacific isi mane savai wa mai al afol talonga pe ona mai mo mai ai se fai no mata ina o le fatu a mo le score talonga ia mai alo mai afol talonga pe ona ai ai o talonga ia le fatu a mai on fai lo atu tano sa mo manono e fa o la tu ai Pacific isi mane savai ele i tau ai afa mo le o mai a o le talonga ele taimile nei Tulanga le fiafi o le wo o le final. Ia wai na munga la na le la ia o le mai to le wa ma to na pa o lo mai lava. Ola o te lo ni se la mai tau o te vai tu o te le lo o le te mai tau o te au le Pacific isi mane mai sa vai peto lua e fiti le ta alo mai. ia sa o le o ia sa mai tau ina la Ei. ta alo le au le al Pacific isi mane sa vai ia o se tu ranga le lei fo Ma nei ia. vai Moni. te le lopo i a wori fo le lo le e fai ngaluenga ia po a onga po le atu la ia e le lei ta alo ngala kapi pe o le ala ma wo le va no fo le ta alo i lava ia fa ta alo i au Moni ia i sa mo nei ai na ta alo ngalo e a fa mo mo mana tu o sa ilinga sa pindi le nei o nei ta busanga pa nga solonga o le Vailima Marist Fantastic 9 ile talonga le liki e pe ona fa tau ina mai la vai le tai ona le la sa e fa fonga mai mo mai tatu fa sa lu tu sa ile ngata la mai mo sa mo nei ia ai me se foi o tatu pa anga o ainga o mai o lo fa pe ona mai mo mai so se ta fo le lang ia ta wala foi wala so ta inga fa ona po nei o lo fa ona mai mo inai ia le nei fo ia ta mu sanga le lava o tau mai i le fai unga mo si ui ora nei fo ia ta sanga i talonga lo fa nga solo le lo tare malo longa i le finei ia talonga le va le Pacific isi mane sa vai ia male tano sa mo manono le lava sa te na paolo le nei aso le lava tau mo le ne fiafi o mane fo le malu le fiafi to mare fo le saviri a fa nga solo i sa idinga sampini le temi le nei Moni. sa o mai ia sa vai mai a fo malai ta ple polo lo atu te fa uina la fo mo le mulo ta longa ta no mai la fa sa o la to fa inga e au ne ta no sa mo la to numero valu ko e sa vai ia mo to so to i fafo on tu ole o tau ai le au nei a manono ta noa suilo au ta noa ki ki polo sa mo sa i fafo fa wa wina ole a fo bulu ta longo sa ilinga sa pini le fa nga solo ile ni foi ba nga ole a fiafi pe la foi ona mai mo fa fo mai ta to tunu yo to lu manga nei o tam foi lava ina ia sili foi ta to tunu i tam foi nga ia la kapi li kila to wia e tam foi nga ave foi ni ta busanga e fili foi ia ni se foi mai ta to lava tunu o wa ia le au foi le al ta to tunu e mai se ia ole hanga ia to foi le au tele le to sa mo yo na fala wiloa ia nisi fo yo por kalame on kalena la kapili kila vai ia i tono ta to no mata longa fa ba malo o fa ida un ni ale a manono o awol tano sa mo le polo pols mo esa mai la vai luma ko me foi nali o sa pe le po ko foi tono ko me na pa la si dalo o fa ida un ni a manono alo tari mai foi ma ta mo fai ia au nei sa vai e polo ka mai sa la valdu valu nei
watu au le lungo le skoa ana ia vave nga yo ingal ne o au le a manono pe ona mai mo mai tatu ta longa fa nga solonga o le lato so ingal nei le mo tau le leila vai lungo le skoa e mal tu ala ole se ole a famu muri le fa nga sol ia le ala wa valu ai o tanoa ai mana o mia la Pacific isi se la tu ai le a famu muri o me mo per fa pele na mo se la tu ai le a famu mo ia le mai tau atu le a famu muri le fa nga sol sa le leila va na ia tai pe o le final le atine na vai atu nei fina fo na ta longa ia si ta to tu mata ia pe to ise na yo inga ia sa va i to fai mai ia mai ia kiki le ana le pope mo se si do fa popo mo le awa manono o le ta no sa mo manono ia no fa ko nei au le nei le manu ia tum finga le po tu mo pe ai o ta longa ia ta no sa mo e balu Pacific isi mane fa ele tau ai ele tau ai Sauros fainga kalau fai era au lea sa vai te tebile nei lo ki do ma ale lea bon fa ngani ala tu wa no ye no mawo se la tu moni skoa afa bun bulu ta longa lo fa nga solo tebile nei saut pas singal au sa vai oi mai mau yo lunga le nau fo sa le nei lava yo le mai to watu ya pe folinga mai ole ta lunga muli le ole le tatu fa bo le so ia ona fa yo le o tulanga ta oino fa long sa ole le lava ole tulanga na lo fata oto mai ai pe on ai er sa dinga sa pini le sa fa ile vai ngoto mai tai ia ole te mai alo ia sa dinga sa pini le oli ia ona ana ilo le tulanga na as tulanga le te ko ile fatis fa ga so longo tatu ta longo le te bila nei e lava wo mai au sa ile sa pini ia o pa pe lava ona tulanga le fati noi no le ta busanga so ga ile fori le ngate le fori mai fa fo sa mai fa pito ai fati noi le ta longa ia o fori le voi tono so tatu no ia ma malu fo io ila to o lango lango suo ile ta longa moni lava olo ta fiel ta longa te bila nei tolo ai nei vai ngala i tio sa lo posisio fa no lia pe yo de toi fa o ile ta longa fa tia tu vai ngala trade back and marketing vai tele tai mo la to lo lango le tatu fa mo ile nei fa sa lo ngo tu sa mo mala malis el ta longo vai ai manono e valu au ni se vai ile tawai sao mai pera foi pas pasi kana ni lo ne numero 2 le au nei manono to lua ia se vai ile na lo tua va ni pu tau fiina olor polo pa nga so mai pas singa ol au nei manono sao la vai pas singa tu mai ile tu tai le lo vale pel au lo to bi net ya ma wai malaysia le sko fa popo mo le au nei e ale ta noa samoa le utoe la asia ai le lato le sko ia ma wai sai fa popo mo le au nei manono ayo ta longa wa yai la fa mun muri lo fa nga solo sa ilinga sampini ta noa sa mo manono was kurma le lua ele tau ai le Pacific isi mane sabai Manuel Soalo. Poeta le score mole. Pano Mano. tadi le aga il po a fa manu ina fa popo le si dua fa popo mo au nei ta noa le ai le manu le aga il po no ina tu mo pe lava ya ai o ta longa kurma le lua ile le ai el Pacific isi mane sau le us fa ingal au nei ya sa vai ia pole Pacific isi mane sau pas singa o foi tonu e foi nel au tano
Tap le polo. Leila fo fa ngani la to vono ye o sala to sko o le me o le ayo le me va vela ya pe le fa nga vono le o la to mo sa o tudo mo suilo la awa asa vai to lo fo ia manono na o e fa te maina ke o numero valor fo i tonu sa fo suilo la awa sa vai ya pu e fo i manono mo te fa fo e me sa lo tu ai sa ros fa ingal au ne sa vai sa o mai tonu la tu au suilo la tu au ya o leila fo e pui mai la awa manono le tiro tu ai to solo me la tu pas siga le tu tai mo me la tu numero 5 le ste por tonu al watu pa palasa tu lunga lenga skoa me taua wa la sia e sa vai lenga skoa le Pacific isi mane ya pe ona maula tu skole ai le tu manu ina afa mo bulu ne ta lo fa nga solo o sa dinga sempini fo ile o ta lo la kwidiki mo le nei fo i yas mo le nei fo i tu sanga e mo sota mo sanga sa fa nga solo ne yas le manu e fe nga i po o no wingo le tu mo la mala ai pe ona mai mo ta to tu fu mo le lua ile fa ale awon ni Pacific isi man ala to sa di mai awur nei manono afur malai mo le te fa wino le talonga te plava pasi atu sa mo tonu suilo le awa manono no le polo pasi mai numero 1 ata pu la volne au ne la ma lo sia to e sawa sawa fu fo i talonga o mai atu au ne manono po no fa fu la fo ia le ta mo era mo le polo pasi atu ma fo tonu i fo ia sa vai pu e ma polo kai polo ai fo no score ne ma lo tulolo va vetere foi fica pas pasinga ia fu la fo ia vano ela tu te maua ai dei la vai lo mate ia mai e awa sa vai ia singa yo inga fa va vere le le tulolo sa fa ni ia sia ga mai so kick le ya to tau ia male pala si fo mai lungo le ngesko ai na ta longo voi la fa muri muli ne lo fa nga solo ta si fo sui nei tato au te tofetu pe fo i Leopold yo lisi lava sa i le tato o te tofetu e le fo wa li mai ma fa tino le talongo liki le lava pe ya na mai mo fe ia tato tu no na yo fe ngore tau i le titi a fa fo malina tau dos fa ingal awa sa vai wale leila fo el pui pui ole aul nei manono ayo talo ngolo ye was furma le ono ile fa au nei sa vai furma le ono mo le aul nei manono ole o tanya tu male fa ilo ilo mai al talo nga ila ole ala volo fa nga pero fa ingale sa vai lo fa nga solo temire nei mane step mai tonu sui le awa sa vai mau pe na va ve atu uma le talong ya awa mai mo mai tatu uile ele sa linga siang pinyo ni foi ta busanga pe yona ta aloi le au nei manono o le tano sa mo manono ia mese o le Pacific isi mani sa vai fa ne me manuir talonga ai o talonga manu malo ai au nei le tano sa mo manono se fu mo le ono Pacific isi mani sa vai fa ai na mo yo se sa idinga siang pili mata ina lava pe foi ona mai mo mai tatu tu ira nei foi bayanga ole fiafi ira fa ngasolonga ole tatu sa idinga siang pili pe ona tu sa watu lo mau tamalu lawa ya me se foi so se bayanga ole langi ro pa pe ona mai mo ina ia ni fa mai mo taua ia ale la kapini ki samo ia malo le sau noa seu ia fa malo foi tu so le fa mo le so le mo te watu ta pena mai bayanga fo ia wa ia le tatu tu fanga fai longa ai ole tu langa lava ia pe mai tu ina ia e pe ia le final le fa nga solo ia o pu ma sali lava ia pe
e taalo lava uso ia le ta te mai tau atu ia o le e masari uma tama taalo e uia na ese fo ingoa pena mali vo se luanga se o le fa ingoa i tatu au ia ia o tama lava e uso lava tama e fa malo to fo i tau silionga nei alo fo i ma tama fa nau le tatu tru ia ba le mai tau atu o le sao mai lunga le au tonga ia o le sao mai lunga le au Australia i tama lava ia ia le o to e tau silio lava dei o tatu au e lua ia mai samo nei ia pe ona i le Pacific si mali sava ia male vanga na le tanoa ia le mai mo mai le ua fa i wina male manuia ia le tatu tau silio ngai pe ona ia ai manatu seu pe mana ia to tasia mo nei falinga fa pisilisi ia o le to di liu mai lo le wa le tapena ia le tulanga ia tatu tu fanga failonga ia mo le foi vanga o le fiafi May I call upon all our representatives from our four saints? Simana de Vailima, Nanuaro Polo, Queensland Samoa. Also, Fiona Mangele. Good evening, ladies and gentlemen. It's been a pleasure. Wonderful day of rugby league here at ACT Stadium. With all the teams from Queensland Samoa, both women and men, and also more saints from Tonga, and some of our Fantastic Four elite teams from the Fantastic Four, the Vailima Fantastic Four series in 2019. May I now call upon Afionga Faimalo Matsu Mua, President of Marist St. Joseph Sports Club, to present the appreciation plaque from the Marist St. Joseph Sports Club to Her Excellency Sarah Moriarty, High Commission of Australia.
Leo tato iai fa nga solonga o tato tu nga failonga. May now call upon a representative from the Chimana Apolima. Chimana Apolima. Minsta se mai tato Shaki. Kailo Katupe. Tulang Ono. Lua Selau Talasa Ulia Company El Vailima. Fifth place goes to Mua Saints from the Kingdom of Tonga. Thank you, Tavake, team management, and our team from Tonga. You will be given your brewer or lager tonight at the function. And the Coke. Don't want you to get untidy before the function. Fourth place goes to Manuel Polu. Prize money of $400. Thank you, Moore Saints. You are welcome to say something to the crowd and your supporters. Thank you, Moore Saints. Representative from Manuel Polu, fourth place. Final Tupe, Lima Selau Tala. Third place goes to Queensland, Samoa. Lima Selau Tala. May now call upon Your Excellency, Sarah Moraiti, to present the women's most valuable player of the third Vailima Marist Fantastic 9's. Prizes sponsored by the NRL National Rugby League and Tanoa Samoa. The MVP for the women's competition goes to Taimande Lebu of Queensland. Last cash of 200 Tala from the Marist Vailima. And your block here. Congratulations. May now call upon Philma Mangele, Daniel Akau, owner of Pacific Easy. Please come forward. And also George Avia for our medal presentation to our winners. Can I also call upon the Queensland women? Please proceed to the presentation pedestal for medal presentation. Sorry, ladies. Can I call
upon our Pia Maroons team, our runner-up. Maisato Popo mo le Pia Maroons team, winning a prize money of 1,000 tala. 800 tala, sorry. Thank you, Apia Maroons. You may take the stand to take a photo. Malo, lava. Fair Captain Apia Maroons. Hey, hey! Ho, ho! Thank you, Apia Maroons. Thank you, Kai Lava. Yeah, calling upon our Queensland women, our champions in the women's competition of the Vailima Cup. Third Vailima Marist Fantastic League 9's 2019 goes to Queensland, Samoa. Winning a prize money of 2,000 tala, medal and a cup from Vailima. Your Excellency, Sir Moraiti, can you please present the cup to the captain of the Queensland team? Captain, to say something. Next year, Samoa. Thank you. I'm gonna count on 3 for your photo. Ready? 1, 2, 3. Hey, hey! Thank you, Queensland Samoa women. Congratulations. Men's competition, most valuable player in the men's division. Prize is sponsored by NRL, the Tanoa Samoa. 200 tala from Marist and Vailima with the plaque goes to Emilie Fanene of Tanoa Samoa, Manunu. Speech in English. Stai foi te tali watu kata spera tu mo tau ngata ile uso foi mai
Pati matunga. Ya, atas ko ide tu mo tu mate dia. Ro ya. Ro atu le ngalo sile dia su. Atas sile tu le dia su mon pokwa. Mon Yesu. Amen. Thank you, Your Excellency. Thank you, Emily. And now, ladies and gentlemen, appreciation plaque presentation to our match officials from New Zealand. I call upon Vailima Marist, President of 9's. Appreciation plaque presented to Matt John from New Zealand. And also to Mr. Nathan Pringle. Thank you. Appreciate New Zealand Rugby League. Thank you, Matt. Thank you, Nathan. Ja, o te walawatu le sunga ni kapteni o awal Pacific isi Hawaii. Ya lo tato fatasi I mar sunga le Lipule, sunga Mangele, teni o akau ia teni fo nei fa sound anga sunga Mangele. Tu sai for tam fainga lan au sai o sponsorina mai I le fava ia so tan like. Walawatu sunga kapteni o awal Pacific isi Hawaii. Ke I lava the final. Naise ma lo series. Kei fo awal tano Samoa. Do final tu pelua afetala. Fa unir kalapu. Marisa na Josefa pe fo Vailima. Ia mal topo nesi vato to. Topo le pe a mai ana fiafi nei. And now, our final presentation. Ladies and gentlemen, the winner for the first ever, third, Vailima Marist Fantastic League 9's 2019 Cup Champions goes to Tanoa Samoa. Walawatu na sunga kapteni ia matoa Tanoa Samoa. Asoso mai watu tau pine, tau nofo na I, ai tau au muri atu le por sunga le pula le Vailima, sunga ya Amoa, George Avia. Pelo tato muri foi eles. Tioga ia te vanga por tentar. Ne foi a fiafe pe da bona be ai le presidente o le rugby liki e Samoa. Ia ve foi ma fonga e tau moria. Ia fa I longa tasi. Ia me se foi la tolo wala o le tau au ina fa I longa. I au sa va pe o tau sinio. Ia me se foi au sa mai sa ilinga champini. Ile ne foi a fiafe pe o mai mo mai le o tau au ina e pine ale. Au vai ngori wa ve ma champini mo ne fu itu sanga rua fe sfur moriva e au ne e Tanoa Samoa manono. Can I call upon George Avia, George Avia to come to the front to present the Championship Cup, the Vailima Cup, third Vailima Marist Fantastic League 9's, and the cash prize of 4,000 tala
to Tanielu Pasene, captain of the Tanoa Samoa Manono. One, two, three, Manano! Hey, hey! Ho, ho! Music. God bless you all. God bless Samoa. God bless our brothers and our volunteers and our sponsors and partners. Tai Burisanga utu pe ona manu malo ai ia mavea ile au nei Tanoa Samoa Manono ma champagne o Tai Burisanga nei le Vailima Marist Fantastic 9 ile Tai Burisanga la piriki pe ona faafonga ia ma mai mo ia ile tatou atunu. Pule. Ia foi le teritorunga ia ole na ua mai atuai ia le whaanga solongo nei Tai Burisanga mai lava le tai awan leila ia se ia haulia mai foi nei vaenga o le afiafi o tātou iai e le si ui ma le taurunga o le whaanga solonga o le Tai Burisanga nei ia le lakpiri ki Samoa lea ua vea ai ia le aure nei ia le Tanoa Samoa Manono ma champini mo nei foi tausanga e toi mo lava le nganga whaavitai i le lango malo si mai le company le Trackback and Marketing i Vaiteli ia ma le apatuno le skipper o mawhaiai o na tuina atu nei whaasalonga tu sao i mauta malawa i ere ngata foi lea o atu mau i lo whaapeo o na mai moina i ere nei whaaboe mweo whaawina ma le manuia e mesi foi o paanga sa whaapeo o na ngalu e whaatasi le nei foi i a fiafi i a po nei foi aso atoa tuina atu i a whaasalonga tu sao nei ia i lungo penga te whailangi a wā lawa sila sila ia alu tātou tunu mai so se i tūre laulangi sa mai moina ia le nei fo i wha mai moe o le a mai i le tautua ma le aunanga ia ale whare televise le TV tolu ia o le ato te liwa tātou wha salaunga le tātou wisa utu i sale ufi manuia lawa le whai unga le vai aso ma le sauni atu li sa pati a tai au tō wha soifua.